fáilte go Splanc. I ngeochtmint chun Compás íana chun trón na gaotha a haspáint. Seo an méid atá wet gon turgnamh. Sop pláisteach, pán luaí le scrúsán, plátaí pápéis, marcóid, té crámaíoch, cart fápéir, bearán agus sisúr. Dís scríb T don túisceart, D don deisceart, O gon airthir agus I gon iarthir. Ansin tóg dhá fís a cartfapéir ar an grás seo le húsad mar said. Bí cínte go bhain tú cabhair ó ghine fásta má bhíonn sisúr in núsadad. Ansin tóg an sop pláisteach le geara ar an dhá thiamh chun na písaí cartfapéir a chuineal ina áit. Úsad bearán chun pálachair sa sop agus isteach sa scrúsán ar an bán luaí. I ríist, bí cínte go bhfuainn tú cabhair ó ghine fásta. Tóg an dhá phláta papéir agus chud cré nó ábhar láidir mar sin idir na plátaí. Brú an taobh géir isteach tríd an pláta. Deire gramí an dhá phláta le chéile chun iad a chuineal socair. Bí cínte go linn tí ar a bláta I dul I dro an túisceart le cínte go bhfaigheann tú léamhcheart ar an ngaí. Bí cínte tríal a bhaint as an turgnamh seo sa mála. Go dtí chéadú eile, Slán!